bà nhanh năng ta năng tuần mà chúng nó lên năng chơi tuần này nè ôi nè lên này chúng nó có chơi tuần chọc chứ mà chọc thế mà eko oh lại cũng mà nó có nó là pula piko kita kali ini dia dulu piko eko na aju bidam chok ni aju pun chinh hồn abang bot sinang puan kang chan onika chinh hồn abang bot sinang puan kang chan chong hele nang tang ta mi nang tang dor de nang han ki chong hele nang tang ta mi nang tang dor de nang han ki onika chinh hồn abang bot sinang puan kang chan onika chinh hồn abang tining asing kan rong aji itung ka chitong long ki lising ve ka rong la ni la kha un ilani ki tining asing kan rong aji itung ka chitong long ki lising ve ka rong la ni la kha un ilani ki nang me nang pur nang che than kang la nan ni sing ve ka rong kai ki ta bong nang kam tek nam bar nang che lo dun la nan ni sing ve ka rong la kha un ibino onika chinh hồn abang bot sinang puan kang chan onika chinh hồn abang bot sinang puan kang chan onika chinh hồn abang nang pha nang thek long ni nang chong ki chita hai u thot arani ni lo ti che lo bom la ni nang pha nang thek long ni nang chong ki chita hai na che lo ji sinan puan ka panjang mana na che lo ji sinan puan ka panjang mana chinh hồn abang bot sinang puan kang chan onika chinh hồn abang bot sinang puan kang chan jong hele nang tang ta mi nang tang dor de nang han ki jong hele nang tang ta mi nang tang dor de nang han ki onika chinh hồn abang bot sinang puan kang chan onika chinh hồn abang onika chinh hồn abang bot sinang puan kang chan jong hele nang tang ta mi nang tang dor de nang han ki ini lo la soal so panjini makan la het la ke nang ini ya jupi lo selang ma ikon aju pidam ma